Wonaa kwakya yũmbĩ na kwĩw'a yalwe mũtwe na ndiũa na waingwa ĩsua ũyĩw'a mwĩĩ w'onthe wĩ mwa. Na vaikya wa ũtw'ĩkaa ĩna wa nĩ mine kyumwa kĩima kĩtandanĩ. Ĩtatũ kũkw'a, kwimba mwĩĩ, kwalaw'a nĩ mbua, nyũkew'a yĩ woo na ndũwetaa. Itho ya maũvoo. Koloka kũteanĩa kĩthimo, nĩwaĩlĩte nĩ ũkw'a. Nũndũ ndwĩsĩ naku kĩthimo wĩnakyo. Watinda ata mwĩthukĩĩsya nĩ Wakatatũ matukũ 29 ma mwei wa mũonza mwaka wa 2026 nĩ saa 10 sya mũthenya sasa ũkwata itho ya maũvoo kwa liku mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nyĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩtye ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Ũla waĩ mũnini wa president na ĩngĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaenda koti ũmose matambya maito ma kĩmĩao ambunge ala mambĩĩisye ũweta wandanĩ kana manengiwe ilovia yake na mawetanga ovisinĩ wa mũnini wa president. Gachagua aweta kĩĩ ĩtina wa mũmbunge kĩlungu mbunge kya Lang'ata Felix Jalang'o na Junet Mohamed kũweta wandanĩ kana ambunge nĩmaĩvĩtwe kenda mamũvetange Gachagua kuma ovisinĩ wa mũnini wa president. Wameanza kuongea. Junet Mohamed amesema walipewa pesa wanifukuze. Jalang'o jana amesema walipewa pesa wanifukuze. Kila mtu alijua, lakini wameanza kusema. And we are asking our courts, our judges, to take judicial notice of what these people are saying, because they live in this country. If wanasema hadharani walihongwa kutufukuza kwa ofisi, then the judges must dispense justice, because they don't live in Uganda or in Europe. The judges are hearing what Junet is saying. They are hearing what Jalang'o is saying. It's what we have always known. So we expect our courts, our judges, because they are Kenyans, to take judicial notice ya kwamba itakuwa makosa sana. Wajumbe walitufukuza, wanasema hadharani walipewa pesa through bribery. Then judges waanze kusema what they did is right. It will be very shocking to this country. Kavindanĩ kau nake ngavana wa kaunti ya Nyandarua, Kiarie Badilisha, nĩwathamie kyamanĩ kya DCP kuma kyamanĩ kya UDA, vala Gachagua wamenda mangavana onthe ma kĩsio kya kĩĩmanĩ kana Mount Kenya maikese ĩtĩkĩla kwĩkĩwa wia nĩ silikalĩ ya President William Ruto. But I also want to prepare you ukuwe strong. From today, Kasongo atakuhangaisha. Because mi namjua. I also, mimi niko na watu huko ndani. Alisema ile gavana yeyote ataingia DCP, atawekea makesi ya uongo. Mimi najua atasumbua huyu gavana. What I want to ask the people of Nyandarua ni wasimame na gavana wao. And we will not allow William Ruto to intimidate Kiarie Badilisha. Pia anatisha huyu gavana ya Kiambu anaitwa Wamatangi. Anaambiwa, "Ukienda DCP, nitafunga wewe." Mi naambia Wamatangi, hata wewe kuwa kama Badilisha. Don't fear. Unaogopa nini? Hii Kenya ni yetu. This is our country. Kwani huyu Ruto atatutisha for how long? Mimi wamekuwa wakinitisha hii mtu yake anaitwa Mugo kila siku. "Oh, tutashika huyu. Oh, utatuona." Sasa ni mwaka moja. Mimi kama ningekuwa muoga, ningetoka hapa Munyoro. I want our governors to be strong. Na wasitishwe. Wasitishwe. Si walijaribu kutisha watu ya Ol Kalou na bunduki na wakora na nini? Kalou ilisimama, haikusimama? Nyinyi watu ya Ol Kalou, asante sana. Thank you very much. Athiani FM. Ene nthĩ ma kĩvalo kya Thaana kĩla kĩkũya wotinĩ ya Kyome Thaana nthĩnĩ wa kĩla mbunge kya Mwingi Ĩthũĩlo na soko ya kaũntĩ ya Kitui nĩmenda maelew'e nĩkĩ mataaĩsa ĩkĩwa mwaki wa sitima kĩsionĩ kĩu na matiwa kĩvindunĩ maendee na ũthawany'a na kĩvindu o yĩla sitima ũvikĩte kĩsionĩ kĩu, kĩsionĩ kya Kasavini kĩla kĩ kĩlomita mbũthũ kuma sokonĩ wa Thaana Nzaũ. Mwandĩki wa maũvoo Kĩlĩvu Kĩalũ na livoti ĩsu. Kĩkalo kya kũneenesya maendeeo ma kĩsio kĩĩ nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo nĩ kwona mate na mwaki wa sitima, ũla nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa thayũ woo. Maiweta o na eka mwaki, atongoi ala masakũawa ma isio ithi nĩmavũthũlaa kĩsio kĩĩ mũno maũndũnĩ ma maendeeo kĩvathũkany'o na yu menda ũtongoi wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua maelesye nĩkĩ matekĩĩtwe mwaki na nĩkĩ mavathũlwa mũno maũndũnĩ ma maendeeo ĩla isio ila ingĩ siendee na kwĩkwa maendeeo. Vaa kĩlũkano nĩ kyaũ kĩthaa kĩendee va? Sitima nĩyakie ata? Nĩyaaie. Yokie yakwa mo vaa Kasavini na ndyakanaa. Lakini Mathangũnĩ kwaku nĩ kĩla kwasya Thaana nĩyakie ata? Nĩyavikie. Andũ ma Thaana Nzaũ nĩmũmĩanĩwa mwĩ sitima. Ũvandene wa ũiiti ũvw'a ata? Twĩ sivitalĩ nĩ nzeo, lakini ndĩ kyaũ. Na nĩw'aa tei. Kĩtumi yake sukulu ya Thaana Nzaũ yekalĩe andũ. Ndĩsalũkĩlya itho ya Athiani kuma wodinĩ ya Kyome Thaana, ĩla ĩ kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kaondinĩ ya Kitui netawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Mũnini wa kaũnti kamisina wa isio sya Matũngũlũ kũya kaũntinĩ Masakũ Mũandũ Evelyn Wekesa nĩwatangaasa mũsako mũvyũ wa kũminana na ũng'ei wa indo na mũno ũng'ei wa ng'ombe kũya Matũngũlũ. Mũandũ Wekesa ona ũu wĩ o vo nĩwakũlya ene nthĩ ma isio isu makwatĩanĩe na maovisa ma ũsesei kenda kũkitana na syĩko isu isionĩ isu. Kumekuwa na issues mbili, ya wizi wa ng'ombe na wizi wa transformer na wanafunzi kuchoma shule zao. So ni mambo mangapi? Matatu. Na mimi pamoja na kamati yangu ya usalama tumeweka operation inaitwa Operation Rudisha Ng'ombe. Na hiyo nitawaambia wazazi, sana sana wale wanatoka eneo hili, hata mahali muko, kama kuna kitu kama hiyo, sisi tumeweka Operation Rudisha nini? Ng'ombe kwa wazazi, ndio wazazi waweze kupata school fees, kwa sababu hiyo ng'ombe ni akiba yetu, ili tuweze kupeleka wao shule. Na eneo ambayo tumeiweka kama hotspot ni hii area ya Sangani na area ya Chaume, that is Tala location. Na pamoja na viongozi tukiongozwa na MCA wetu tumekubaliana tayari, tumefanya mabaraza kama tatu na bado tutaendelea. Nitakuja kwa kijiji, nikitembea kijiji hadi kingine ili kuhakikisha ya kwamba hiyo vice imeisha kabisa, kwa sababu hatuwezi entertain watu ambao wanaenda kuchukua mali ya wengine na kuharibu uchumi ya watu na kuharibu tabia zetu. Hapa tunaitwa wezi, hiyo hatuwezi kubali katika eneo yetu. Athiani FM. Maũvoo angĩ ala meũtũvikĩa kwa oyu nthĩnĩ wa mesa ya maũvoo nĩ kana mbunge ya kaũntĩ ya Kitui kĩ ũmũnthĩ nĩyavĩtũkĩthya mbanjeti ya silikalĩ ya kaũntĩ sya Kitui ya mwaka wa kĩũthũkũmi wa silikalĩ wa 2026, 2027, ĩla nĩ ya kĩmanza kya silingi bilioni 16.5. Spika wa mbunge ya kaũntĩ sya Kitui Kevin Katise Kinengo nĩwenda amemba ma mbunge ya kaũntĩ sya Kitui kũekana na mĩtuo ya kũtĩĩa kana kũema ũvika syĩkalonĩ sya mbunge, kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũma wĩa woo o tondũ ũnenganĩtwe nthĩnĩ wa kativa ka nthĩ ĩno ya Kenya. Mwandĩki wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, Dennis Mwenda wa Tova na livoti ĩsu. Nĩ mbanjeti ĩla ĩvikiwe syĩkalonĩ sya mbunge nĩ ũla ũkwatĩte mwene kĩvĩla wa kamĩtĩ ya mbunge ya maũndũ ma budget, ũla nĩ MCA mwolote mbungenĩ ya kaũntĩ ĩno ya Kitui na kyama kya Wiper, Jacqueline Kalenga, ũla waweta kana kĩlungu kya 39 ĩũlũ wa 100 kya ilovia syavikie na ũvĩtũkwa nthĩnĩ wa budget nĩ sya ũkwata mbau mĩlati ya maendeeo. Spika wa mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, aineena ĩtina wa amemba ma mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui kwa vamwe ũvĩtũkĩthya mbanjeti ĩsu, nĩwamenda amemba ma mbunge ya kaũntĩ ĩno methĩwe maivika syĩkalonĩ sya mbunge, vala ũkũweta ta vena ũtalo mũnene wa amemba ala matethĩĩtwe maivika syĩkalonĩ sya mbunge. Aiweta kana vena vata no kana makaĩkĩĩthya kana mbanjeti ĩla yavĩtũkĩthw'a nĩyathũkũmĩthw'a ũndũ vaĩlĩte. Because our people are waiting for development projects and programs, because that is what we were elected to come here and do. Let's talk to our colleagues who are not here, because the ones who are here, you know, you are doing a good job, and those who are not here, let's talk to them. Let's come back to work. Let's come to those who are busy pretending they are campaigning to be re-elected, because you're supposed to be, you're not respecting the work given to you. To be honest, I sympathize with some colleagues who think coming to work is a favor they are doing to anybody. You're supposed to be here to work. Between now and the time we go for sine die, I expect you to be active. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo 97.7 Athiani FM, kuma vaa syĩkalonĩ sya mbunge ya kaũntĩ ĩno ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Athũkũmi ma mũvĩa wa ũiiti kũya kaũntĩnĩ ya Embu nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo nginya nza wa myako ya mbunge ya kaũntĩ ĩsu ya Embu, maiteta nĩ kĩla meũweta kana mbunge ya kaũntĩ ĩsu nĩyĩthĩĩtwe ĩvindĩte kavindanĩ kaa methĩĩtwe mavinyĩlĩĩlwa nĩ ũtongoi wa kaũntĩ ĩsu ya Embu kwa kũema kũmaandĩka na mũvango wa kũtũa kana kwa nzĩa ya kũtũa, na makaendeea ũthũkũma ungu wa kanalasi. Athũkũmi asu maineena na itho ya maũvoo nĩmathingĩla kana meendeea na ũtambaĩkya maũndũ ma ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ĩsu ya Embu nginya yĩla maũthũngĩthĩsyo moo mesa ũthĩnĩkĩwa nĩ silikalĩ. Aloysius Joka nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maovisa asu ma ũiiti nthĩnĩ wa kaũntĩ ĩsu ya Embu. Tuko hapa kwa County Assembly kwa sababu County Assembly imetukosea sisi kama wafanyikazi. The last time we met as union leaders with the executive headed by the governor herself, Governor alijitetea kusema 160 million was diverted. Ilikuwa pesa imewekwa kwa budget ya health, that is last financial year, ikadivertiwa, alisema ilidivertiwa na CEC na public na county assembly. Hiyo pesa ndio ilifanya hawa watu wote wakose haki yao. Number two, county assembly kwa sasa tuna information imedivert pesa ingine ya budget ya health, 100 million kutoka kwa health kule imepelekwa, hatujui. Number three, County Assembly of Embu imekaa kimya na kunyamaza na kufunga masikio wakati mfanyikazi wa afya anaumia. Kuna kama tunasema Embu County Department of Health imekuwa crime scene. Makosa yote, dhuluma yote inafanyika kwa mfanyikazi wa afya inafanywa na executive ya department ya health, wakati county assembly haipeani intervention yoyote. Wanafaa kuwa wakiingilia kati ndio sisi wafanyikazi wa afya tusiumie. Na tunapeana onyo, kama wataendelea kukaa kimya, sisi wenyewe tutajituma kwa wananchi, kwa wakaazi wa Embu County, tudiscuss na wao namna afya itakuwa mzuri, sababu yule mtu walituma kwenda kumtetea kuangalia mambo ya afya itakuwa mzuri, amekosa kufanya jukumu. Athiani FM. Ve mathiko matiwe kũya ndũanĩ ya Kĩthasyo ĩla ĩkũya Kĩbwezi kaũndĩnĩ ya Makueni ĩtina wa mwĩĩ wa mũtũtia kwĩthĩwa ũteĩvo nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kĩbwezi Funeral Home ĩla yĩkũya Kĩunduanĩ Makĩndũ kaũndĩnĩ ya Makueni. Morris Mwongela wa Tivo nĩaũtũelesya. Nicholas Mwonga, chifu wa Maiku nthĩnĩ wa kĩsio kya Thange, nĩweethĩwa aĩkĩĩthya maũvoo aa aiweta kana mathiko aa nĩmeethĩwa maatĩĩw'a ĩtina wa ene mũsyĩ ũũ kwĩthĩwa mathi nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kĩunduanĩ ĩla yĩsĩkanĩe ta Kĩbwezi Funeral Home, na meethĩa mwĩĩ wa mũndũ woo ũtevo vala maatĩĩsya mathiko. Na yĩla maendee na kwĩthĩwa maimanthĩwa mwĩĩ ũsu, ũla ũkwĩsilĩlw'a kana nĩw'o wĩtha ũnathikiwe kĩsionĩ kya Masongaleni, na ũkunĩkĩli nĩũendeeye kenda mwĩĩ ũla ũkwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa new'o wambe kũthikũwa na ũitwawa mokyalĩ ũvikie kwĩthĩwa ũikunĩkĩlwa. Ũsiw'e kana nĩwamũtwaa Kasimu, kenda ĩndĩ mavangĩĩe kyathĩ kĩngĩ kya mathiko na kwĩthĩwa mathiko aa mayĩendeea. Ve mũsee wa vaa kwakwa ndũa twĩtwa Andrew Mũtwa Kasimu nĩweetiwe na atwawa mokyalĩ Kĩunduanĩ, na andũ ma famĩlĩ mathi ũmũnthĩ ũũ malatĩte mwĩĩ saa ũmwe, mathi makosa ũla mwĩĩ. So, ũ mwĩĩ yu nĩw'o maendee na ũmanthĩwa na andũ ma mokyalĩ, ũũ natũiwe mũndũ wĩkũ. Yu kĩu nokyo natavw'a mbee wa vu, ndĩsĩ kĩngĩ. Endele vaa wa Ndeto, ĩwa eite kĩndũ. Kwake nĩ kĩndũ vandũ vetawa ndũa ya Kĩthasyo. Ũmũnthĩ ũngĩ maendee na mwĩĩ nĩwapotea. Yu andũ maioya ũlĩu ũla wĩ na mayĩnũka. Kana yu mamanthĩwa mwĩĩ woo, ĩndĩ ndio mevangĩĩa kyathĩ kĩngĩ. Ningĩ na mwĩnda ũtevo methika kyaũ. Etawa Andrew Mũtwa Kasimu. Nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ĩla ya Kĩunduanĩ nĩyĩthĩĩtwe mavinda kwa mavinda yĩikonany'a na kwĩthĩwa ĩyasya mĩĩ ya akw'ũ. Andũ ma mũsyĩ ũũ maiweta kana methĩwa mathi ngalama nene kũmbany'a kyathĩ kĩĩ na kũtĩĩsya mathiko. Ĩĩ, nĩvo. O na yu nĩtwathi mũvaka kwa loya, nĩwatũnengane mathangũ amwe tũ mekwendekana mbayũnĩ tũivika saa 3. Na saa 8, 9 ĩkwani yĩvĩtĩte kĩw'a, nĩ magistrate ĩndĩ amwethee kwata. Nũndũ ĩvo, ningĩ na nũnatikiwe wĩtha wĩ kwata. Mwĩĩ ũla wĩtiĩtwe ĩ, andũ ala manatikanie nĩmakonisa mwĩĩ ũla wĩthaa nĩ woo. Nĩmathaa ũvande wa ngwata, kana nĩ MCA. Ĩsalukĩlĩtha ya maũvoo kuma Maiku, Thange, Kĩbwezi, Makueni County, nĩ Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Angĩ ala meũtũthĩkĩa kwa oyu nthĩnĩ wa mesa ita maũvoo nĩ kana seneta wa kaũnti ĩno Ilovi Edwin Sifuna nĩwavetangwa nzamanĩ ya mbunge ya seneti ya maũndũ ma ũkunĩkĩla ũtũmĩki wa ilovia sya silikalĩ sya kaũnti kana CPAC. Maũvoo ala meũtũthĩkĩa kwa oyu nthĩnĩ wa mesa ita maũvoo nĩ kana seneta wa kaũnti ĩno Ilovi Edwin Sifuna nĩwavetangwa nzamanĩ ya mbunge ya seneti ya ũkunĩkĩla mĩtũmĩle ya ilovia nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaũnti kana CPAC. Sifuna athamiwe nzamanĩ ya nĩma na ũng'ithya wa mĩũnda ya mbunge ya seneti. Kĩĩ kana ĩtambya yĩĩ yooswa kumana nake wĩthĩwa ethĩĩtwe aithi ũtee na kyama kya ODM kĩla kĩnaminie ũvetanga ta we mũandĩki mũnene wa kyama kĩu kya ODM. Athiani FM. Atandĩthya sokonĩ wa Gakoromoni, ũla ĩkũya mũsyĩnĩ wa Meru, nĩmatwaĩte mĩatĩanĩ ya nza wa maovisi ma silikalĩ ya kaũnti sya Meru, maileana na ĩtambya ya kũthamĩw'a sokonĩ mweũ kenda kumya mwanya kwona kwondũ wa waki wa mũlati wa silikalĩ ya katĩ wa soko wa Ngokoromone, vala maineena na aandĩki ma maũvoo atandĩthya maweta kana vala meũthamĩĩwa vai na mawĩthyũlũlũko maĩlu ma ũthũkũmĩa. Mwandĩki wa maũvoo Stanley Mũtũa na livoti ĩsu. Ta kana mo mekũleana na waki wa mũlati wa silikalĩ wa soko wa Gakoromone, ũla ũvangĩwe kũtwaiwa nĩ silikalĩ ya katĩ, maiweta kana kĩla mekũleana nakyo nĩ vala mekũthamĩw'a, maiweta kana vai na ũsesei na ũthei wa kwĩana. Sisi tunataka kuongeleshea Meru yote wajue ya kwamba hawa ni viongozi wa Koromone na traders wote wa Koromone. Hatukuji kupinga ile mradi unaendelea mahali pale. Yule contractor alikuja mahali pale, alijenga ile soko, hakuweka drainage. Ile maji inapitia pale ni kama ya Kavita. Traders wenzangu wakienda mahali pale wataenda na hiyo mto. Hiyo soko haina njia ya kuingia na kutoka. Kitu ya tatu, insecurity. Itaamka huko, mali yetu itakuliwa. Hakuna maji mahali pale. Sewage ya Koya ina flood mahali pale. Hatuwezi kwenda kuuzia vitu yetu kwa sewage ya Koje, na tumekataa. Ene nthĩ nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Meru kwa kĩla mekũweta ta ve na amwe ma atandĩthya ala manengetwe ĩvaki nĩ kana kũmavindĩthya, maiweta kana mayĩsa ũkilya nginya makwate ũsũngĩo kũkonia vala mekũthamĩĩw'a. Ndio maana tumesema hatutateremka pale. Mko tayari kuteremka mahali pale? Tumekataa! Tumekataa! Tuko na malalamishi ya kwamba ile soko ambayo imejengwa huko chini, for one ni ndogo, kitu ya pili ile mabati imewekwa haiwezi tu sustain pale na vitu zetu ni fresh produce, na kitu ya tatu ile soko imejengwa ni ndogo sana kulingana na wale watu wanataka wateremke chini pale. Kwa hivyo sisi wanabiashara wa Koromone tungeomba serikali, national government and the county government wasikilize kilio cha wanabiashara wa Koromone, wakuje waangalie vile watatufanyia ile sewage iondoke, soko ziwekwe pamoja, kwa sababu for now Gakoromone iko na soko tatu. Wale waliitwa jana watu wachache, sio wanabiashara wa Gakoromone. They don't sell the fresh produce. Ndio maana walikuja huku kutusaliti. Hao ni wasaliti. Hawa ndio wanabiashara. Sisi tuko hapa wamama, watoto, kila mtu. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mũtũa. Athiani FM. Kumana na kwĩthĩwa isio mbingĩ sya kaũntĩ ya Taita Taveta itanekwata mbua ya kwĩana nthĩnĩ wa mbua mbĩtu, mĩĩ wa ene nthĩ 200,000 maendee na ũkũnwa nĩ metho na nza kumana na mũnyao ũla ũendee na ũkũswa nthĩnĩ wa kaũntĩ ĩsu. Maineena na ithya maũvoo ene nthĩ ma kaũntĩ ĩsu nĩmakũlya silikalĩ ya kaũntĩ sya Taita Taveta na silikalĩ ya katĩ syĩkĩe mũvango myaĩlu ya kũmanyaĩĩkĩsya na lĩu wa ũtethyo. Msimu uliopita tulijikaza kwa hakika, tukapanda na mvua ikanyesha, tukawa na matarajio makubwa, tukafikia wakati wa kupalilia pia tukapalilia, lakini baada tu ya kupalilia mvua ikapotea. So ikawa kwamba tuliweka nguvu nyingi, tulikuwa na matarajio, lakini nguvu yote hiyo ilipotea, maana mvua iliondoka. Na unajua, hata unaweza amua hii shamba yote upande pojo wakati wa mvua. Pojo, it is a short season. So huyu mkulima kama unaweza msaidia in accurate mind yenye inaweza msaidia juu ya hii mvua, mtu anaweza amua apande pojo na next time akiuza hii pojo anaweza nunua mahindi. Kulingana na chakula venye tumeassess, tukaona mahindi sana sana katika hizi nyanda za chini yote iliharibika, na wale ambao walipanda kwa hiyo nini ya kwanza wamepata karibu 43%, ambayo nayo imepungua kutoka kwa ile ya kawaida yenye tunapataga. The national government has been doing relief food interventions, and here in Mwatate we have received more than 3,000 bags of rice and 3,000 bags of beans, some maize and also uji mix for the vulnerable people, which we have distributed. Athiani FM. Na kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima wa Kenya Power ũvonge wa Mwingi kũya kaũntĩnĩ ya Kitui nĩwendeka ũtũma maovisa moo kĩsionĩ kya Kaningo kĩla kĩ kũya wotinĩ ya Sikũlũ nthĩnĩ wa kĩla mbunge kya Mwingi ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Kitui kenda ũkĩlya na kũvetanga ituĩ kauta sya sitima ila syĩthĩĩtwe ivalũkĩte lelũnĩ wa kuma Kaningo na kya Malutu kuma mweinĩ wa kana. Mwandĩki wa maũvoo Wycliffe Kyalo nĩũtwĩnĩa ripoti ĩsu. Ũmwe wa ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ aineena ithya maũvoo aasya ituĩ isu syavalũkie lelũnĩ kuma mwei wa kana mwakanĩ ũũ na mbikĩa ũmũnthĩ kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki isionĩ sya mwingĩ wa Kenya Power ndwaĩsa kwosa matambya ma kũivetanga lelũnĩ, aiweta nĩ mĩtũkĩ mũno ngalĩ kũtwaĩsa mbanga lelũnĩ ũũ, na atũmĩi maw'o kũkĩtĩkĩwa nĩ mbanga, na ve na vata wa thĩna ũsu kũthĩnĩkĩwa na mĩtũkĩ mbee wa maũthũku matanethĩwa. Ĩĩ, mwei wa kana, ona twĩ vyũ nĩmokũlya andũ ma Power mamanye ũndũ makũkana na ikundi, nũndũ sivalũkĩte nzĩanĩ ngeitinĩ syonthe. Ona syana syũthi, kuma ala sithi sukulu, sikuĩte vai syũkĩla ũkĩla. Ũũ andũ ma kyama tũtũme na woo, andũ ma Power makũkũlya nĩ ana kyama lũtũ atĩĩ, nĩmaoke malũkĩle mbaĩ, ivasyete kwa nyamũ, ĩĩ, makwata mũuo. Ũũ ve na woo mwingĩ mũno nũndũ wa kwona kũtũĩte mbaĩ sivalũkĩte nthĩ, na syana syoo syũkĩlangaa vau, ene mwaki masyaĩtye. Andũ ma kyama makwenda na kĩo kĩo mamokĩle na nzĩa, ĩthe nĩwathithile kĩndũ kĩu mũno. Nũndũ wa kwĩthĩa ituti nĩkyavalũkie matukũ kuma mwei wa kana mpaka kwĩ mwei wa mũonza ũvikie. Mena kĩo, nĩmokũlya nũndũ mothũkũma ata. Mekua mutu andũ aa ma Power. Kũu menda matolesye ituti kyoo kya mbaĩ, ituti kyoo kya syana syoo. Kĩkilĩ kyonthe ĩla kĩvalũkĩte va mbayanĩ kũu, kanonĩ, iionĩ kya ngĩti ya mũsyĩ, ya mĩsyĩ mokũlya maumĩte va, ĩthĩe makwata mũuo. Ndĩsalũkĩlya itho ya Athiani kuma Kaningo, ĩla ĩ wodinĩ ya Tseikuru, kĩlĩo mbungenĩ kya mwingĩ ya ĩũlũ kaondinĩ ya Kitui netawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo koliku saa 10 sya mũthenya mĩtambonĩ ya Athiani FM, yĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Mũsumbĩ ũla ũtavĩaa na kĩndũ. Ĩĩ, no yũkĩte. Ĩĩ.